Hingga bahai tongmai Bayap song khakhayo jotono kahamno tongmena hanai gai haino hai tini nrona magai upcoming Kokborok short movie no tioi explain videos namtubuka gai all video no nrok paya saknai tongli no video no fully explain khailai nrok video no paya saknai tongli ai logri tongli gai Kokborok short movie film ni mung kha Blackmail all videos namjaka kaisa social awareness short film ge o video o short film ni ti kaisa chini swrwng thai tongo eba kheba je tabuk choli tongmani obno tino o Kokborok short film namjaka kai phade chung tini obni ti jotto sai sukro samandai nai gai video no chengna sikang video no salakhan rok like khedi tai channel katal nanga subscribe kari phade chung kisa o clip na gana pura chung kok slide ada koltai tek khagi ge Bayap song norok nugma khana kisisa trailer ni mane norok nugma khana aw ge o short movies namjang mani gai norok jotno sina tabu ni o jora wa chini tripa hastewa baba hai choli tong blackmail lok khaile onak borok no hai blackmail khai tonglayo gai muri busarok no blackmail khai ni abahai problem o khai tani o ngetai sudu buri busaya selarokbo buri rokbo selarokno blackmail khayo amahai system choli tongkha chini o hastewa gai abno ti no film samga kaisa awareness abhai tangthung nai o short film ti no chini nai tongnai lukrokno kaisa awareness je mani klayo abo ge abno nai swrwngjaknai amahai kuno kokya ge o video ni bising to chini borok kisa situng saimantong hnoi o short film no video snamka aban bagaise snamo ino o video ni bisinge swrwngjaknai kuno amate kuri haise sunglugoi tongo kubangma chini o haste wa blackmail khaile ni kubangma problem o klailajak abahai chung nujak eba keba blackmail khajagoni kebora share khaimaya abhai keno nije sak no thui than nango amahai rok kubangma nugoi tongo কিন্তু tamangke abhai khalemar saya ke ang ani channel ni bisingti ang abno koina musungo chini o hasteni lukrongno jara abhai blackmail khai tongnai ro ang norno kaisa koimung please kenro amhai blackmail khainani amhai kaisa no torture khainani kaisa ni blackmail khayai kaisa ni life no nosto khainani ba life no borbat khainani abhai rok jibono norok tawan sukdi tamangke khorosani life onek safety khai tonna nango gai selangoi buri bosana blackmail khayai amahai jungjalo khile problem o khilai tonani amahai rok belakheno saya jara amahai blackmail khai tongane rok aste khai amahai samung sitra ba amahai tamung hamya tongmarano kisa norok yakanani chesta khaide asno ani koimo video no bahengjaka norok comment khai sade tai video no chada khai like khai de tai norok nukmanai o short film chini sign film production YouTube channel norok nugui mannai video ni link norok description o mannai tumuna norok o channel no subscribe khaijak gai chini o sign film production YouTube channel norok subscribe kade tai subasiri tondi abhai ke no chini bagai borok future ni bagai borok short film hindi music video ni trop theke ba film trop theke ba chini kaisa swrwngjaknai amahai rok video rok salami borok tubo chung abhai channel rok no chung director rok no chung support khaina nango link rok description o mannai ekaba comment box rok channel ni link mannai support khaidin rok haise gai tinin bagai asul nungnai gai malai nai rok bai next video